Þeir eru að hlusta á sérstaklega frambóðstátt Gjallarhórsins þar sem við tökum púlsina frambjóðundum í prókjur í sjástaflokksins í Reykjavík. Ég er Magnus Behn og með mér er Birta Karin. Við meðlum okkar þessu sinni Dilljó Mist sem sækjast þetta í þriðja sæti. Það ertu hjartalega velkomin. Takk fyrir það. Uh, við erum svona svolítið að fá að forvotnast um hver er Dilljó Mist og hvað varst að gera áður en þú ákvæmst að fyrir frambóð rosalega mikill gráðsbúi og ég hafa tvei börn og mann í gráði og ég er aðstofamæður gullstórs, auðvitað er ekki svo þróun samanur á þeirra og ég var að gera það sem sagt núna og ég er búin að taka mig leiður frá störfum menn ég er svona að hækkast í þessu og þar á undan var ég ég er herstarættilumar þannig að ég er búin að vera mikið í lagmennsku og svo er ég auðvitað bara að búin að vera mikið í starfinu hjá floknum bara hér Núna í vikunni að ég væri búin að vera í sjálfstæðarflokk frá því að ég var 15 óra og, og hérna okkur neina segja frá því sem ekki margir vita að hvað maður getur tekið virkan þátt í starfinu en hérna. það þegar maður er svona ungur, haft áhuga af prókjör og tekið bara mjög fullan á virkan þátt í starfinu, fólki finnst þetta mjög merkilegt sko. Já, ég held að við getum alveg sagt það sjálfu að þetta er mjög skemmtilegt líka að fá já, að vera svona inni, sér, allveg, já, í nýjusveldi og fylgjast með þessu. Mást þið stjórn í heimdallega? Já, ég var já. hérna, já, ég hef búin að vera þrjú og var þrjú ári stjórn heimdallegar, ég var, var að fara með að Sús, uh, svo er ég búin að vera í Kvergafélum, stjórnur Varðar og svona ímsum nefndum og ráðum að vega um flokksins og allt náttúrulega mjög lert ámsíkt um en hérna star Nei, það er í rauninni að, að kemur okkur bara næstir spurningu. Og það er í rauninni að okkur eftir við unga fólki að kjósa þig. Já, ég er auðvitað ung. Ég enn er ennþá un... súsari. <laughs> Þannig að það er nú, hérna, og er rosalega mikilagt fyrir okkur sem er um unga að hafa okkar fulltrú með. Það er það auðvitað. Og ég er nú varaborka fulltrúi og, hérna, og hef starfað þeim eittfangi líka. Og það skiptir svo miklu máli því að þó að hérna, sjálfstæðastöfnun hérna, bæði eldest mjög vel og virkar mjög vel fært á aldershópa, þá eru þetta útfæslan og eldmöðurinn, hann er kannski öruvísi og öruvísi áherslur eftir ákvæmaður aldri maður er. Og mjöst, mjög mjög miklu um, eftir líka fyrir flokkin, hann sé með síni fram á þessa breytt, hann sé með ungd fólk bara, í bland döda við hérna reynslu mikið fólk. Svo held ég líka bara að ungt fólk er kjósa með því að ég sé frambærlegur hérna, frambjóðandi ég sé þess að það er góður valgkostur fyrir ungt fólk ég er hérna rosalega mikil, mikil frælsinsmannskja hæðrið sinnum og já, er þetta fulltændi? Já, <hæmur> það, <mjög hæmur> það var alltaf mjög vil við unga fólki og við erum alltaf svo frælslind og svona, hvað er þetta þitt helsta barðmál að þú kemist að finga og Mm. og svona hvað brennur eitthvað sem mest fyrir? Sko fyrir ég fór að hugsa um svona þú veist ég náttúrulega er náttúrulega ég hef búin að taka þátt virkan þátt í stjórnmálum ef mitt frá því að ég var 15 ára þannig að ég hef svona aldrei látið mitt eftir liggja og þátt og stjórnmálum er bara að mínum að þetta er samfélagslega skilda e, þannig að ég hef svona alltaf reynd að hafa áhrif svona á samfélagi en, en hérna og þetta er kannski svona starra skref í þá áttina að lang Ég held að, uh, og, og þegar ég byrjaði að, að, að reyna að setja þetta blað, einhvern veginn taka saman, þá komið þetta kom upp í hugan bara 100 aðrið, þið vitið. Og svo einhvern veginn reynir maður að fókusera á það sem maður heldur að maður er í mest erindi að hafa áhrif á. Og ég, það endaði með því að ég tók saman nokkuð mál sem að, svona, veginn, stóð mér mjög hérna nálegt. Og í fyrsta lagi, ef ég nefnir svona þrjú kannski helstu, þá í fyrsta lagi, þá finnst mér hérna, sjálfstæðarflokkun á að tala meira og miklu meira um frælsismálun og grunndalarmálun. Ég hef verið að kenna upp í Vestlunnskóla, svolítið. Bæði varðar í hérna, hérna hlutastarfi og svo núna alltaf svona reglu að teki svona, aðeins bara líka til að taka tjekki á unga fólkinu. Já, það er ekki. <laughs> <laughs> og hérna, ég er rosalega gaman af. Og þá, maður finnur það svo, hvað ungt fólk einhvern, en það er ekki, hérna, það, það er, fyrst og alltaf, það er ros og við eigum að tala miklu meira um hugsunir og frelsi við ungt fólk og ekki þó bara út frá efnaðslufum fórsöndum, einhverjum frösum heldur bara að segja þeim frá því fyrir hvað við stöndum og, hérna, og hvað við hefum gert bara til dæmis í, eins og í mannetniðamálum þannig ég myndi vilja sjá okkur hérna, tala miklu meira um þessi mál og við ungt fólk og á mál sem þau skilja og tengja við e, síðan e, borgamáln þau standa mér mjög nálegt og ég er að vara borgarfulltrúi og, hérna, og ég hef verið að spyrja það í okkur ég bara býð ekki bara aðeins og hérna, allir mér áfram út í borginna sko, og meira, meira krafti en maður finnir það þegar maður er að starfa þessu vettfangja því ég tek alltaf regljóða sæti í borgarstjóð hvað skiptir miklu máli að fá stuðning frá þingmannum okkar stuðning frá reykjagur þingmannum af því að reykjagur þingmannir þeir eru kjörð lít brautagengi, þá myndi þetta vera fólkansmál hjá mér að steyðja við, hérna, starfið okkar og, og bara þannig borginni, sko því að reykjöngum þingum er, eins og ég segi kjörðum að þingum og séðan er þriðja máli sem að, hérna var svona mjög flótt að koma svona upp á og var komin í að blæja hjá mér, og það er umhverfsmál ég, hérna, tók ég lögum öðrsinsett og, hérna útskrifið á lögfræðingur, svo tók ég fram að og hef svona haft rosalega mikinn áhuga á umhverfisrætti og auðlindrætti og þessum málum, málflokki almennt og mér finnst rosalega mikið synd hvað sjálfstæðismenn og hægri menn hafa eftirlátið vinstrimennum þennan málflokk og það bara, það bara fer bara hrinlega í töðan á mér því að þetta er bara eins með þennan málflokk og allra aðra, auðvitað gerir við hann betur við erum með rétti sverin og rétti lausunnar og mér finnst bara áherslinnur í þessum einhvern veginn bara að hugsa ég bara að þróun og ég meina við höfum bara verið að gera flóta lítið umhverfsmálum alveg og hérna genn sínt frá mig mikið náður en fórsendunar er alltaf bóða bönns sko. mm. við höfum að gera þetta einmitt út frá okkar hugmyndafræði sko. ég er alveg samfélag mér finnst þetta einmitt svona eina sem við minnstum við með aðeins fyrir hérna að tala með um umhverfsmál og, og setja á borða því við eins og þess að erum með bestalustunar allan í prókir og vonandi með um nýtastér sem þingmaður mm. hún hefur bara reynst mér rosalega vel bæði auðvitað að maður byrjar hérna, sem unglingum að maður hálfpartin elst upp í sástaflónum að hérna bæði það að einhvern veginn að maður e, sé þessu umkörfi og sé að ræða þessi málefni og móta þessi skoðun og einhvern veginn og taka alltaf sko, þú ert með einhver ákveðin skoðunir og ákveðin tilfinningum fyrir málunum og svo raugraður hana og hérna ótt í svona mjög málefnulegum samskiptum við hana við annangt fólk. Þannig að það er auðvitað reynist er, er rosalega vel ekki bara í stjórnmálum, heldur bara í öllu sem gerir. Vera, þú gerir. Það er ekki allir sem hafa þennan aðgang að einhvern veginn svona ofnbermi umræði vettvangi eða málefnastarfi og hérna og maður hefur eftir rosalega vel í þessu. Og síðan auðvitað bara vinska bara nú tengslinn sem maður hefur myndað. Veist, þetta er bara lífstíðar dæmi sk þessi vini sem að regnast bara þegar maður er unglingur og maður hefur fyllt síðan í gegnum lífið þetta er bara ómyndilegt sko. Það getur alveg teikind í það Já, bara 100% og flott sem þú sagði aðeins með þingmennin kjörðamenn og þeir eiga náttúrulega líka aðest í Reykjavík og borga það er ekki bara borgarfyldur um okkur að gera það Nei Þannig að það er bara hjartala sammálaðið þar Já, takk fyrir það og kannski við að bæta hérna, þessar einslu sem var, hérna, var borgarfyld Að, það, við höfum verið að taka einhver mál í borginni og hjakkast í þeim og hérna, verið að vinna alveg mjög auðvitað í þeim, svo tekur einhverja þingmannum okkar þau upp og liftiði maður þess og fá fyrst einhvern veginn fyrir fólk að fjalla almeinlega um þau, fjölumilar um pekaðu um upp og þetta, þess að þetta bara skiptir óbærslega mjög mál. Það gerir það. Heru, þá kannski bara beintir hraðarspyrinu til að, mm. að kynast díljómist betur. Hver er díljómist? <laughs> é <laughs> <laughs> sko ég er upp alveg framari en, en hérna að ég var ekki ekki í kvarðarskóla sko en, hérna ég grái en svo er ég bara rosalega mikil fjölnismannsk ég kom með algjörð fjölinshjarta, bötni mín ræði með fjölni og, og hérna það voru óflíðilegt það myndi vera fjölnir uh, múiða getur ykkur gráðsbú ekki, ekki alltaf nei mjölni. það er svo lesn hver að fyrsta sem þú gerir þú vakna á mórnuna knúsabötni mín yllt alltaf í hvað mentarskólu vesti Mestló. Mestló, já, alveg. Mm. <laughs> Hver er drauma ríkistjórnum wow, í? Vá, drauma ríkistjórnum í, ég veit ekki hvort að hérna, rétt að svara þessi bara, hrein hérna, meirleita ríkistjórn. <laughs> að minnstu kostið tveggjaflokka hérna, stjórn, það er svona, svona hálitt markmið um þessar myndir. Með svart þessar myndir. Já, það var gefið, hreina sko. meilins um að svona þessar myndir. Herjá, nú er bara senast spurningi til aða hvort þú toppir fórmannin. Wow. Hvað tegur því back? <laughs> Þegar ég hef nýbúin að, hérna, að fara í backflash af því að ég, vil, ég var svo hérna, upptækt með langar að taka mín einn líka stengt í back, það hefna þess ekki alveg, en hérna, ég held að ég hafi náð 42 kiló, 42.5 eða hvað sem það, kvað, fyr, já, 40, okay. það, ha, mjög, það er, minnum ég, það var eitthvað, já, réttrumlega 40, það fyrir óan. Það eru kannski líka með, að miða þetta við sko hlutfalli að þingdu starð og það og svona það. Það er líka að leiða sko það kannski. Er ekki Nei. alveg nóg að segja bara kílofjöld En ég hef sagt það sko hérna, ég hef aðeins gengið á björnum með það það var rosa brekka fyrir okkur á ástofmennina þegar hann hérna, geggið þetta Af því að fólk fór að spurja okkar ráð þeirra bara stöðugt, við konarum að auftir hvað við erum takkið bekk ja. og þannig að það stæðist enginn sambunum <laughs> Ég í, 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 hef mitt spurðið eitthvað makkvæmlega þannig að það vildi mitt menna að þetta var að, að hluta Já, alveg... <laughs> <laughs> Heru, Og við viljum minna hlustendur á að prófkýri er 4. og 5. júni og það um er kosið á fjölmörgustöfum í Reykjavík, en auðvitað kjörfyrindar Atka Greisla er hafinn og fyrir fram alla virkjadaða á meðlegu 10. og 4. í, í Valhall. Bara takk hjálpa fyrir að komina og bara gangið vel. Takk fyrir mig. Takk.